Halo guys, teman kita udah ada Willman DHH180. Dia dari stainless bahannya. Ini. Ini plastik ya. Terus juga ini cocok buat bikin mie. Karena dia bisa buat Nipisin, bisa buat motong. Jadi buat bikin mie gampang banget. Pokoknya kalau misalnya ibu-ibu lagi buka usaha mie, harus banget punya alat ini ya. Terus cara ini juga tinggal di ke atasin ke bawahin. Tuh, baringnya caranya gitu. Tuh, kelihatan. Nah, coba. Terus juga kita nyalain. Nah, ini bisa di ini. Ya, ini muter ya. Ini muter banget buat motong. Ini juga bisa dilepas. Ini buat naruh adonannya. Terima kasih.